Hello NNCNs khan, aji la first day. Apni jodi Ayushman card thaki ase, or apni khan Chief Minister's Health Insurance Scheme de apni khan etu benefit pai ase koile, apni khan karne etu khobor bishi important ase. Kile hoishele ajikali etia etu portal juntu de etu empaneled hospitals khan tu hoishele tahan la claim dhali thake, tate kiba issues face kuri thaka nai. Bishi hospitals khan pra etu cashless service manu khan ke deny kuri ase eneka koi ase. Etu tu hoishele manu khan etu empaneled hospitals khan de jaina Ayushman card dekhai na tahan free treatment lobo laga etu hospitals khan pra mana kuri ase na koi ase. Apni khan cash dibo lagibo, cashless tu hoishele etia karne naparibo eneka koi ase hoishe. Etu tu etia Nagaland Health Protection Society khan pra etu assurance di ase ki cashless services khan tu hoishele tahan etu scheme laga under de, PMJAY or Chief Minister's Health Insurance Scheme la under de etu continue dibo ena koi ase. Etu empaneled hospitals khan tu hoishele etia tahan la etu service tu hoishele deny nakuribole ena koi ase. April 1 pra notun policy implement kuri dia karne tahan portal kiba issue face kuri ase. Etu issue tu hoishele tahan jaldi resolve kuribole koshish kuri ase ena koi ase. Etu tu etu empaneled hospitals khan tu hoishele ketia manu khan etu eneka treatment lobole ahe, cashless service lobole ahe, etu tahan ke deny nakuribole ena koi ase. Tahan offline registration submit kuribo pare, pre-authorization request etu email la through janai dibo pare ena koi ase. Etu issue resolve noha tak. Etu de jodi kunba empaneled hospitals khan pra public khan ke etu Ayushman card beneficiaries khan ke cashless service dibole mana kurishe koile, matlab tu hoishele apni khan cashless hobo naparibo ena koi thaishe koile, tahan la opor de action bi lobo ena koi ase. Etu de jodi public khan pra, beneficiaries khan pra kiba problem face kurishe, etu tu hoishele hospitals khan pra apni khan la service tu hoishele cashless nohobo eneka koina koishe koile, etu contact details khan screen te di rakha, etu de call kurile karne koi ase. Phone number bi dina ase, toll free number bi dina ase, email ID bi dina ase, aru sob details khan bi di rakhi di ase. Apni khan etia save kuri lobole karne janai di ase. Dimapur Ao Baptist Pastors Fellowship khan pra chinta jatai ase ki kunba NGOs khan pra Nagaland Liquor Total Prohibition Act 1989 tu hoishele Dimapur district te pra relax kuribi koa la opor de. Etu tu hoishele NLTP Act 1989 tu hoishele jodi moikhan Dimapur te hoile bi etu undo kurishe koile, etu hatai dishe koile, moikhan society tu hoishele, moikhan la families khan tu hoishele bhangi jabo, destroy hoi jabo ena koi ase. Tahan pra etu laga opor de Nagaland Chief Minister ke letter likhi janai dishe na koi ase ki Naga society laga future generations safeguard kurile karne Nagaland Baptist Church Council khan pra the then legislators khan logote kotha kurina etu act tu anishe na koi ase ki khali moral aru religious education pra moikhan la society tu hoishele reform kuribo naparibo na, etu te effective law enforcement lage koina etu bishi etu act tu hoishele aha la ase na koi ase. Etu moikhan clearly witness kuribo pari ase ki NLTP Act naha age de aru etu aha piche de kinika changes khan ase koina. Etu de, etia pastors khan pra koa tu hoishele, kunba NGOs khan pra Dimapur district pra tu hoishele etu relax kuribo lage koa, etu hatai dibo lage koa, etu bishi chinta la kotha ase na koi ase. Etu chutu hobi dangor hobi, monetary benefit la hobi, revenue la kotha hobi, ki de bi hobi, etu act tu hoishele relax kuribo naparibo na koi ase. Etu tu hoishele ekdam biya kam hobo enika tahan pra koi ase. Nagaland tu hoishele pura country de aru pura dunia de kinika manufacturing de hobi, alcohol use kura la de hobi, legislation la through control kuri ase. Etu tu ekta role model hisab de sai na pastors khan pra koi ase. Etu tu Dimapur de enika jodi aru kunba dusra jaga de hoile bi enika relax kuri dishe koile, etu khuli dishe koile, etu tu hoishele moikhan Nagaland de dorja ekta khuli rakhi dia nishina hobo koi ase. Etu matlab tu hoishele pura Nagaland de etu free access tu hoishele pai jabo enika koi ase. Etu de kunba pra tu hoishele koi ase ki NLTP Act tu hoishele etu fail hoi jaise. Etu de, etu tu hoishele khali book te likhi thaka la kotha hoi jaise. Moikhan bhal pra saishe koile etu sob jaga te pai, specially moikhan Dimapur te tu hoile kote hoile bi pai enika koi ase. Etu de law enforcement agencies khan pra vigilant thakibo lage, tahan pra hi bhal pra etu effectively control kuribole ena koi ase. Khuli dishe koile bi etu de khali public aru alcohol users khan ke ekla blame kuri nathakibole karne koi ase. Bhale pastors khan pra tu hoishele koi ase ki government machineries khan tu hoishele etu laga opor de ekdam bhal pra control kuribo lage. Aru jodi etu khuli dishe koile etu ekta bishi dangor mistake hobo. Etu laga opor de etu society family pura khotom kuribo ena koi ase. Etu pastors khan pra tu hoishele Chief Minister ke likhi jena koi ase ki etu act te ki ki loopholes ase etu laga opor de corrective measures lobole karne aru etu laga opor de etu act tu hoishele aru strong banabole karne urge kurishe enika koi ase. Election ahi ase, politicians khan pra dangor dangor kotha kobole time punchi ase, misa kotha kobole time punchi ase, manu la face te manu ke jukabole time punchi ase. Etu te public khan bi kunba tu hoishele jani ne tu juka tu buji na gatha te giribole ase, kunba tu hoishele upai na thaki ne tu gatha te giribole ase. Last te kiman ta manu, majority manu khan pra ki decision loi ase, ki tahan paikhana te giribo mon jai ase na, na future karne bhal karne jabo mon jai ase, etu hoishele election la result pra janibole time ahi ase. Etu te etia State Deputy Chief Minister Y Patton pra tai recently election rally lua time te ki koise, etu la opor te tai ekdam regret ase na koi ase. Etu hoishe koile Wokha te tahan la PDA consensus candidate laga saath te tai laga support te tahan pra election rally lua time te tai pra koishe koa ase ki bosti manu khan tu hoishe koile apni khan kheti jabole jabi, apni khan laga voting tu hoishe koile chinta nakuribi, etu village leaders khan ke handle kuri dibi, village chairman, GB or polling agent ke apni khan laga pura bosti la voting tu hoishe koile dibo dibi eneka koishe koa ase. Etu laga ekta taila speech la video bishi viral hoi ase, juntu laga opor te bishi manu pra etu condemn bi kuri ase, criticize kura dikhi ase, aru ekta bishi dangor controversy chuli dikhi ase. Etu te Patton pra koa tu hoishe koile eneka election la time te tahan etu la heat of the moment te tahan tongue slip hoina ketiaba kotha ulta nakoa la bi koi dena koi ase. To tai pra koa tu hoishe koile tai etu serious way te koa nohoi, but tai etu lighten way te tai eneka koa la ase ena koi ase. Tai pra bi admit kuri ase, tai ki koishe etu tu hoishe koile thik tha nai koina, hoile bi tai etu mean kura nai eneka tai pra tu koi ase. Etu Congress party khan pra tu hoishe koile etu laga opor te thik pra criticize kurina etu election model code of conduct laga ekdam dangor violation ase ena koi ase. Ephale Patton pra tu hoishe koile koi ase, tai la etu kotha tu hoishe koile tai light way te koa karne TV channels khan tate thaka tahan pra bi etu telecast kura nai tai la etu kotha tu, aru media persons khan pra bi etu la opor te heat dia nai ena koi ase. Viewers khan, apni la bi ki bhabna ase etu la opor te? Etu media channels khan tu hoishe koile or TV channels khan tu hoishe koile etu la opor te ki action lobo lagishile, kiba share kurishile, likhi janai dibo pare. Tai pra koi ase, tai buji ase ki election time te ki kotha bi hobi etu bishi sensitive thake, aru kina kurina manu la kotha tu hoishe koile dusra manu khan pra ulta palta kore, etu tai pura buji ase eneka tai admit kuri ase. Etu tai pra clarify kuri ase ki tai la etu kotha tu hoishe koile tai serious way te koa nohoi, tai tu hoishe koile every voter tu hoishe koile tai laga voice heard kuribole tai la right ase, tai voting dibole eneka koi ase, aru tai etu te khara ase eneka tai pra koi ase. Aru etu laga opor te tai pra tu hoishe koile koi ase ki every citizen pra etu vote dibo lage, aru etu vote dia tu hi etu democracy ase eneka koi ase, aru etu tai respect kuri etu process tu ena koi ase. Hoile phale Congress khan pra tu hoishe koile koi ase ki tai pra etu election model code of conduct violate kurishe koina tai laga etu kotha tu hoishe koile etu code la khilaf ase koina tai la against te complaint file kurishe na koi ase. Etu te etia Election Commission of India tu hoishe koile tai laga opor te action loi na noloi, etu specially moikhan Chief Electoral Officer Nagaland tu hoishe koile eneka Deputy Chief Minister la opor te action lobo pare na napare, etu model code of conduct seriously na violate kura piche te bi etu ekta sabole time punchise na koi ase. Etu laga opor te tai pra etu kotha koa time te congregation pra juntu cheer kurishe aru clap marishe, etu tai la etu speech te etu pra bi moikhan society tu hoishe koile kuntu side te jai ase etu dikhi eneka koi ase. Congress laga national spokesperson Sujata Paul pra bi koi ase etu bishi bia pra violate kurishe. Etu te etia Election Commission of India khan pra state la Deputy Chief Minister la opor te action loi na naloi, etu free and fair polls Nagaland te ensure kurile karne etu dikhibole time punchise eneka koi ase. Nokhu Range Public Organization aru Nokhu Range Students Union khan pra tahan laga stand reaffirm kuri ase. Etu hoishe koile ENPO la February 23, 2024 Chamber resolution aru March 30, 2024 Khiamniungan Tribal Council public resolution te tahan pra koi ase ki tahan pra April 4 la din te Noklak headquarter te tahan duijon la majot ekta joint coordination meeting luishe na koi ase. Juntu te tahan pra resolve kurishe koi ase ki tahan etu above resolution te khara thakibo na. Tahan tu hoishe koile Eastern Naga manu khan laga etu demand te unite hui thakibo ena koi ase. Etu hoishe koile Frontier Nagaland Territory demand tahan la meet nakura tak tahan state la hobi, central elections hobi, kile bi tahan participate nakuribo, tahan tu abstain kuri thakibo eneka koi ase. Kiphire district laga only polytechnic institute juntu tu hoishe koile 2022 te etu building banai complete hoishe. Etu etia upcoming academic session karne etu class shuru kurile ekdam ready nai na koi ase. Kile hoishe koile tate basic amenities khan like water supply, electricity or proper road connectivity, rasta nai na koi ase. Reliable source la hisab te department etu juntu concerned ase tahan pra bi tate etia shuru kurim nai na koi ase. Etu hoishe koile teaching staff laga shortage hui thaka karne, manpower shortage hui thaka karne, etu la opor te kunba post create kura te bi etu bi complete hua nai na koina etu cabinet approval lagi ase koina. Although bishi bhag construction works tu hoishe koile khotom hoishe, like principal la residence hobi, boys hostel hobi, workshop hall hobi or staff quarters khan hobi, etu kunba sal age te khotom hoishe. Hoile bi still bishi additional kam khan baki ase, juntu complete hobole time lagibo ena koi ase. Etu Langkok Village Council khan pra tu hoishe koile koi ase ki tahan etu rasta bi tate bhal nai na koi ase. Especially rainy season te jabole karne etu thik nai na koi ase. Etu United Sangtam Students Conference khan pra Director of Technical Education Department ke letter likhi janai dishe koi ase ki tahan tate classes tu hoishe koile juldi shuru kuri dibo mon jai kena. Kile hoishe koile pura district te ekta polytechnic institute ase. Etu students khan tu hoishe koile tahan laga opportunities loss hoi ase. Tahan bahar te bishi dukh pra jaina phuri ase. Etu te juldi etu khuli dile bhal hobo, etu la opor te kam kurile bhal hobo eneka likhi koi ase. Etu Langkok village te thaka etu polytechnic institution jodi khulise koile Kiphire town para khali 7 kilometers la duri te hoina koi ase. Tate ketia classes khan shuru hobo, students khan tu hoishe koile specially Kiphire district laga tahan nijor ghor osor te puribo pabo eneka koi ase. Moikhan India te hodai sal lightning strike te bishi manu muri thake. Hoilebi moikhan kita North East region la kotha kobo, eneka hadsa tu hoishe bishi komti report huni pai thake. Hoilebi etia ja 2 hafta aro koina kobo pare, Easter Sunday la din te hoishe koile lightning strike te Mon district la ekta 2 mahina la bacha ke morai dishe. Etia aro khobor ahi ase, ja kali Sunday la din te aro 1 hafta piche te Mizoram te bi ekta lightning strike te ekta 31 years la mota murishe koina. Report la hisab te na koi ase, lightning strike tu hoishe koile Mizoram laga southernmost district Lawngtlai district koa jaga te ja kali la sham te hoishe na koi ase. Etu hoishe koile Sakhelui 2 village koa jaga te. Juntu jaga te victim Mithun Chakma koa tu hoishe koile tahan la neighbors laga ghor te tai bhat khai thakishe na koi ase, sham laga bhat khai thakishe na koi ase. Juntu time te etu lightning strike hua te tai laga opor te laga te tai on the spot murishe na koi ase. Tai tu hoishe koile tai la maki aru tinta bacha chari jaishe eneka koi ase. Etu khobor tu hoishe koile ekta ekdam bhabna kuri napara khobor koina kobo pare. Etu hoishe koile Uttar Pradesh te hui thakishe na koi ase. Tate ekjon mota para ekta pregnant maki ke acid khilai morai dishe na koi ase. Etu hadsa tu hoishe koile Pilibhit koa jaga te hoishe na koi ase. Yate mota aru maki tu hoishe koile tai jon first friendship hua piche te mota para tai ke shadi kuribo ena tai ke use kurishe na koi ase. Piche te ketia maki pregnant hoi jaishe, tai ke dawai khai na bacha gerabole koishe koi ase. Etu te maki para nohobo koa te etu mota para jabardasti pani laga bottle te etu acid dhali na tai ke jabardasti khabo dishe na koi ase. Juntu etu maki tu muri jaishe eneka koi ase. Ekta study The Lancet khan para publish kura la hisab te ena koi ase ki manu khan tinta cup cha ek din te khai thakishe koile tahan anti aging te bishi benefit pai thakishe na koi ase. Matlab tu hoishe koile phat bura buri nohoa laga benefits khan pai thakishe na koi ase. Tahan para ekta study kura te tinta cheez dikhishe na koi ase. First tu hoishe koile kun manu khan consistently cha khai thake, tahan la biological aging tu hoishe koile komti hua dikhishe na koi ase. Etu tu hoishe koile phat bura buri nohoa la dikhishe na koi ase. Ekta second wala tu hoishe koile kun manu khan cha nakhai, tahan cha kha shuru hua piche te tahan bi bishi benefit pa la dikhishe na koi ase. Third tu hoishe koile kun manu khan din te tinta cup komti para chai khai thake, tahan bi tahan la gao te koina kobo pare anti aging benefit khan pa la dikhishe eneka koi ase. Matlab tu hoishe koile simple words tu hoishe koile cha regularly khai thakishe koile apni phat bura buri nohoi eneka koi ase. Etu hoishe moi koa nohoi, but ekta study publish hola apni khan ke janai di ase. Bihar la Chief Minister Nitish Kumar para Prime Minister Narendra Modi lote Bihar la Nawada koa la jaga te rally lua time te tai galti para 400 seats la jaga te tai 4000 seats koi dishe na koi ase. Matlab tu hoishe koile etu upcoming Lok Sabha elections te juntu te 543 seats te elections hobole ase, etu te tahan la NDA tu hoishe koile, matlab BJP tu hoishe koile komti para 400 seats jitibo ena kobo la jaga te tai 4000 seats koi dishe na koi ase. Etu la age te tai tu hoishe koile 4 lakhs kobo nishina tai la muk tu ena hili thala bi dikhishe eneka koi ase. Israel Hamas war tu hoishe koile khobor ase, Israel la military khan para tahan la troops khan southern Gaza Strip te para almost all wapas mati loishe na. Etu tu hoishe koile khali ekta brigade chari na tate dikhishe na koi ase. Etia etu ki karne tahan para tahan la soldiers khan tu hoishe koile tate para sob wapas mati loi ase, etu hoile kobo napare na koi ase. Kunba report te tu hoishe koile etu international pressure karne hobo pare na koi ase. Hoilebi yate Prime Minister Benjamin Netanyahu, Israel la Prime Minister tu hoishe koile koi thakishe ki tahan tu hoishe koile international pressure para tai bend nohoi na. Tai tu hoishe koile ki hoilebi Gaza te Hamas khan khotom kuribo eneka koi thakisile. Report te ena koi ase, 6 mahina para tahan majot te war chuli thaka te 33,000 opor te Gaza manu khan murishe na koi ase. Etu hoishe koile 33,175 Palestinian manu khan murishe na koi ase. Aru 75,000 opor te manu khan jokhom hoishe na koi ase. Last 24 hours te bi saishe koile 38 Palestinian manu khan murishe aru 71 opor te jokhom hoishe. Etia etu ongoing conflict te eneka koi ase. Russia Ukraine war tu hoishe koile Russia para recently aru Ukraine laga Donetsk koa la tate bi bomb bishi girai dishe na koi ase. Etu te tahan para tahan la defense ministry para ekta video share kuri ase, juntu te tahan la Su-34 fighter jet tu hoishe koile ekdam high precision bombs khan tahan la targeted locations te girai thaka la dikhi ase. Charta bomb gira la etu video te dikhi ase na koi ase. Yate Ukraine la officials khan para tu hoishe koile koi ase ki Russia la etu bomb tu hoishe koile bishi threat ase, bishi khatra ase na koi ase. Etu te etu intercept kurile bi bishi dikdar ase eneka koi ase. Ukraine la President Volodymyr Zelensky para tu hoishe koile warn kuri ase ki Russia para jodi enika hi Ukraine ke daily target kuri thaishe koile, tahan enika hit kuri thaishe koile, Ukraine tu hoishe koile tahan la defense missile bi khotom hoi jabo ena koi ase. Russia tu hoishe koile tahan la intense etu long range bombing tahan enika hi kuri thaisile, Ukraine lote tahan etu defend kuribole bi nathao jabo na koi ase. Tahan last month pra tahan la opor enika bishi missile attack kuri ase na koi ase. Etu tahan lote etia karne tu hoishe tahan counter offensive action lobole tahan lote hatiyar tu nai. At the same time, tahan defense kuribole bi tahan lote juntu weapon ase etu tu hoishe enika hi Russia pra narukhi na attack kuri thaisile, tahan la etu bi khotom hoi jabo enika dhunia ke indirectly koi ase. Etia ekta chinta kuribole korai thaka tu hoishe Israel pra tahan air strike kurina Syria te tahan la Damascus koa la jaga te Iran laga embassy la opor te etu attack kuri dishina koi ase. Juntu te tahan la ekta commander bi morishina koi ase. Etu te Iran pra tu hoishe reply kuri ase ki tahan bi right time te tahan ke respond kurina koi ase. Etu attack tu hoishe ni unanswered na jabo. Tahan tu hoishe chup na bohibo. Tahan enika time te attack kuribo, juntu time te Israel tu tahan la enemy tu hoishe sobse dangor tahan loss khabo. Tahan la action karne tahan regret feel kurai dibo ena koi ase. Etu te US aru Israel bi etia ekdam high alert te ase na koi ase. Etu tu hoishe Iran pra ketia bi tahan la opor te attack kuribo pare koina. Etu attack tu hoishe Israel pra tahan air strike kurina Damascus koa la jaga te etu Iran la opor te enika tahan la embassy te attack kurishina koi ase. Juntu te tahan la Quds Force commander ekjon morai dia piche te etia ekta open conflict hobole ketia bi hobo pare koina enika ekta high alert chuli thaka dikhi ase. Etu te etia pura dunia tu hoishe etu Middle East te juntu etia aru notun tension ulai dikhi ase. Etu sai thaki ase enika koi ase. Aji la din te moikhan la dunia te solar eclipse hoi dikhibole ase na koi ase. Hoilebi etu kuntu countries khan pra sabo paribo aru kuntu jaga te etu hobole ase koile, etu tu hoishe Northern American countries khan pra sabo paribo na koi ase. Etu hoishe US, Canada, Mexico te thaka manu khan pra etu total solar eclipse tu dikhibo na koi ase. Juntu te moon tu hoishe sun aru earth laga beech te ahi jai. Etu pura complete sun tu hoile bon kore. Aru partial solar eclipse tu hoishe dusra Caribbean countries, UK, Ireland, Portugal, Spain, Venezuela, Ireland, Colombia, etu countries pra dikhibo na koi ase. India aru moikhan Asia te ba hoishe etu solar eclipse tu hoishe na dikhibo enika koi ase. Etu moikhan aji la khobor khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor notun update lote aro log kuribo.